Сахам сирин Сахам сирин Үтүө күнүнэн күндү үөрүүлээх түгэн кыттыылаахтара, куйаар ситимин нөҥүө биһиги каналбытын көрөөччүлэр, республикабыт, Наммыт улууһун уонна Хатырык нэһилиэгин бары олохтоохторо, эһигини тапталлаах Сахабыт Республикатын төрүттэммит күнүнэн итиитик истинник ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит! Добрый день, дорогие соотечественники! С днем нашей Республики Саха-Якутия! Приветствуем вас с католического свода Намского улуса, малой родины основателя нашей республики, выдающегося государственного и политического деятеля Якутии Максима Кировича Аммосова. Уруй Айхал, Албан ат буолуохтун Саха сирин государственныйын олохтообут Сахабыт Республикатын төрүттээбит уһулуччулаах уолаттарбытыгар Максим Кирович Аммосовка, Платон Алексеевич Ойуунускайга, Исидор Никифорович Бараховка, Степан Васильевич Васильевка, Степан Максимович Аржаковка уонна кинилэри кытары турбут Сахабыт сүүрбэ сыллардааҕы чөлүү чаттарыгар, төлөннөөх сүрэхтэригэр туругурдун Сахабыт Республиката! Сахабыт сирин уһулуччулаах государственнай уонна политическай деятелэ Максим Кирович Аммосов өлөргө өлбөөдүйбэт өйдөбүнньүк муссунугар тыыннаах сибэкки дьылбытын уура кэллилэр. Муниципальный тэриллии баһылыга Юрий Муниципальный тэриллии депутата Иван Романович Павлов, муниципальный тэриллии баһылыгын бастыҥы солбуйааччыта Анатолий Иванович Иванов, муниципальный тэриллии баһылыгын солбуйааччыта Петр Васильевич Абрамов, муниципальный тэриллии баһылыга Вячеславович Якунов, Максим Кирович Аммосов аатынан Республикатааҕы Саха государственнай историк директора Александр Васильевич Кириллин, Максим Кирович Аммосов сиэн балта Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ Яна Игоревна Корякина. Бүгүн общественноһа Саха Республикатын народнай художнига Уже бүттэ мын табаҕаттыкка киирэлэрин эйдире ол. Степан Гоголев, Михаил Васильев, Степан Васильев, Иннокентий Егоров, Саха сирин Россия составыгар Автономияны бу Саха сирин норуоттарын олоҕун хотуннук уларытыы, сайыннарыы бастакы хардыылара диэн сыаналыыллара. Үөрүүлээх түгэн Эһиги Максим Мосов аатынан республикатааҕы Саха Республикатын историятын Саха Республикатын 100 сылынан анаммыт уонна Саха Республикатын выставкатын арыгытыгар Арыгытын Сахалын Үтүө Бастыылаах биир дойдулаахтарын Хатырык нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ Сыллата олорор бүгүн биһиги эмиэ биһи республикабыт күнүн бэлиэтии муһуннубут. Бу биһиги Хатырыкпытыгар баар Саха государственнай музейыгар Биһиги бары туттубут биһи улуу убайдарбыт Василий Кириллович Аммосов, Платон Алексеевич Ойуунускай уонна да атын кинилэр үөлээннээхтэрэ саха норуотугар саха норуотун туһугар Биһиги өйдүүбүтүн ааһан, ону салгыы ыытар эбээһинэстээхпит. Биһиги саха норуотун кэлээх буоларыгар үлэлиир-хамныыр, олохпутун аныыр эбээһинэстээхпит диэн этэбин. Биһиги эдэр ыччакка тиэрдиэхтээхпит. Бу Улуу дьоммут хайдах үлэлээн-хамнаан олорон ааспыттарын, хайдах өртүллэр ыарахан кэмҥэ сэрии кэмин сэрии кэмигэр улахан гражданскай сэрии бүппүтүн кэнниттэн ыһыллыы тоҥмут кэмигэр бу туспа биһиги республика буолуохтаахпыт диэн туруорсуу бу декрет таһааттарааһын диэн эмиэ улахан суолталаах оруоллаах событие буолар. Биһиги дьоппут ону өйдөөн, ону билэн инникиттэн инники көрүҥнэргэ киирдэн иһиэҕэ, баран иһиэҕэ диэн эрэнэбин. Быйыл биһи Наммыт улууһугар Биир улуу киһи уһулуччулаах киһибит Илья Владимирович 125 сааһын бэлиэтиир сылбыт буолар. Элбэх тэрээһиннэр, үлэ-хамнас бара турар. Ити куруутун этэбин, мин көрүүбэр. Бу быйылгы юбилейдаах Ырыа 125 сааһын юбилей бэлиэтиир сылбыт хаһааҥҥытааҕар даҕаны биһиги правительство, биһиги республика салалтата өрө таһаарыылаахтык тэрийэн ыыта сылдьар диэн көрөбүн. Республика бары улуустарыгар барытыгар араас тэрээһиннэр буолан буолан аастылар, буола тураллар. Биһиги холон курдук этэр буоллахха, урут Куровскай ааҕылар диэн Нам улууһугар эрэ олорор буоллахтарына, быйыл биһиги үөрэхпит министиэристибэтин көҕүлээһининэн Саха сирин баар үөрэх оскуолаларга барыларыгар буолан ааста. Итинник тэрээһиннэр буола туралларыттан киһи үөрэр уонна астынар. Эһиил биһиги бу турар хатырыкпыт сиригэр олорор үөскээбит улуу уолбут Максим Кирович Аммосов 125 сааһын бэлиэтиибит. Автономиябыт 100 сылын бэлиэтиибит. Бу улахан тэрээһиннэргэ бэлэмнэнии үлэтэ билиҥҥиттэн бара турар. Үрдүк биһиги правительство республика сылыттан саҕалаан хас биирдии Нам олохтооҕо, хас биирдии бу Хатырык олохтооҕо барыга биир буоламмыт үлэлээн-хамнаан бу улахан тэрээһиннэри үрдүк таһымнаахтык ыытыахпыт диэн туруорбут былааннарбытын сылларбытын толоруохпут диэн ыҥырабын. Бүгүн сарсыарда 9 аҥаарга Бартаһаан нэһилиэгэр 98 миэстэлээх детсад сваята туруордубут. Детсад тутаан ыланна. Бу бэлиэ күн бу маннык свая оҕо уһуйаанын сваялара тураллара. Бүгүн билигин мантан бу тэрээһиҥҥэ хатырыкка уонна 75 миэстэлээх детсад сваятын туруоруохпут. Бу республика күнүгэр оҕо уһуйааннара тутуллара аһылланаллара бу туспа уолталаах туспа бэлиэ буолар диэн көрөбүн. Манна үлэ инникитин да бара туруоҕа. Аны сайын бэс ыйыгар Кыһыл дэриэбинэҕэ 35 миэстэлээх детсад тутуллан саҕалыаҕа, оҕо күнүгэр бэс ыйын бастакы күнүттэн саҕаланыаҕа. Аны күһүн үөрэх саҕаланыыта балаҕан ыйын бастакы күнүгэр Нам селотугар 204 миэстэлээх детсад тутуута саҕаланыаҕа. Аҕыйах хонуктааҕыта Хатас сэлиэнньэтигэр Тоҕой Хомустаах нэһилиэгэр 75 миэстэлээх детсад тутуута саҕаланна. Оттон биһи бары өйдүүбүт бу биһи инникибит биһи оҕолорбутугар диэн онон оҕолорбут тустарыгар оҕолорбут инникилэрин туһугар саха норуотун инникитин туһугар бары Нам улууһун дьоно бары биир буолан бииргэ буолан түмсэн үлэлиэххэйин-хамныаххайын диэн ыҥырабын. Бырааһынньыгынан барыта республикабыт туһунан. Тыл этэрилэр Нам улууһун муниципалитетин депутаттарын советын председателигэр Иван Романович Поповка. Төрү күннэн Властовла үлэлээх тэрээһин кыттыылаахтара Юрий Никитевич, Юрий Вячеславович, Александр Васильевич, Яна Егоровна, манна мустубут бары дьону-сэргэбит, Анна Николаевна Онуттан бу куйаар ситиминэн биһигини көрөн бүгүн эмиэ тэҥҥэ биһигини кытта бырааһынньыктыы сылдьар биһиги ытыктабыллаах биир дойдулаахтарбыт. Эһигини бука барыгытын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, республикабыт күнүнэн үөрэн-көтөн уонна долгуйан туран улуус мунньаҕын депутаттарын тус бэйэм ааппыттан итии синик эҕэрдэлиибит. Бүгүн ити Юрий Никитичтэн аһарбытын курдук биһиги Наммыт улууһугар Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр Бааныгар Илья Борисович Винокуров быйыл бу юбилейдаах 125 сыллаах биһиги биир дойдулаахпыт государственнай политическай деятель Илья Борисович Винокуров искибиэригэр эмиэ эбэҥки дьөрбөтүн ууран бу өрөгөйдөөх күнү бэлиэтээн кэллибит. Бүгүн булаттабын манна туран бу Максим Кириллович Аммосов аатын сүгэр Саха Республикатын государственность государственноһын историятын музейыгар кэлэн туран эрэммит үрдээн долгуйан уонна үөрэн туран бүгүҥҥү өрөгөйдөөх бырааһынньыгы көрсөбүт. Ол курдук республика бүтүннүүтэ бүгүн үөрэр-көтөр, бүгүн бу маннык түгэннэргэ саамай сомоҕолоһор, түмсэр бу республика быһыытынан бэйэбитин саха норуотун быһыытынан билинэр уонна убаастанар ытыктыыр түгэн буолар. Ол курдук биһиги биир дойдулаахпыт биллэ государственный политический деятель Максим Кириллович Аммосов. Кини соратниктара бииргэ үлэлээбит оччотооҕу кэмҥэ 25 сылларга бу автономияны саха автономиятын төрүттэспит дьоммут-сэргэбит биир дойдулаахтара бука бары үрдээн долгуйан, үөрэн-көтөн, кинилэр төрөөбүт дойдуларыгар эмиэ бука барытыгар маннык тэрээһиннэр буола тураллар. Ол курдук биһиги республикабыт киин куораппытыгар Дьокуускайга Болтон Швейцарскайга, Исидор Михайлович Бараховка, Степан Васильевка, Степан Аржаковка, Кузьма Гавриловка уонна даҕаны атын боччотооҕу бииргэ үлэлээбит дьон эргэ бортунан үлтэспит дьоммут памятниктарыгар, кини сквердэригэр дьон эргэ республика общественноһа салалтата мустаннар сибэкки дьөрбөтүн ууран бу күнүттэн бэлиэтиибит. Хомойуох иһин урукку курдук бу ыарыы туран киэҥ далааһыннаахтык барбатар даҕаны бу бүгүҥҥү аныгы технологиянан тутуһанаммыт өссө элбэх киһи көрүөҕэ, хаттаан эргитэннэр хос-хос көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ бу туох суолталаах бырааһынньыгый, ханнык сирдэртэн бу прямой эфиргэ таҕыстыларый диэн интэриэһиргээн көрүөхтэрэ уонна инникитин бэйэлэрин олохторугар эмиэ сирдьит сулус оҥостуохтара биһиги чулуу дьоммутун диэммит эрэнэбит. Онтон бу маннык долгутулар үлэ-хамнас туһунан Юрий Кириллович сүрдээх үчүгэй эттэ. Быйыл бу Илья Григорьевич Винокуров юбилейын тэрээһининэн элбэх үлэ оҥоһуллар. Эһиил оттон эмиэ биир улахан республика эмиэ бүтүннүүтэ бэлиэтиир сыла автономиябыт сүүс сааһын итиэннэ бу биһиги биир дойдулаахпыт Максим Кириллович Аммосов 125 сааһын бэлиэтээри турабыт. Онтон мөккүөр кэпсэтии, ипсэтии араас саҥа булумньулар, саҥа фактор диэххэ нууччалыы эттэххэ тахса тураллар. Холобур, бу биһиги дьоммут именно политическай, общественнай үлэлэринэн эрэ буолбакка эрэ бу бэйэлэрин атын олохторун страницаларын эмиэ арыйан, онно кимнээх кими кытта сылдьыспыттарын, тугу быһаарсыбыттарын, ханнык дөкүмүөнү ылыммыттарын барытын чопчулуур үрдээх улахан элбэх үлэ бара турар. Онон биһиги биллэн туран бу республика төрүттэниитигэр биир-икки киһи, үс киһи суолтата буолбатаҕа чуолкай. Манныктан биллэн туран оччотооҕу бу биһиги саамай активнай позициялаах, билиилээх-көрүүлээх, үөрэхтээх дьоммут туруорсаннар үлэлэһэннэр, хамсааннар баран биһиги дойдубут киинигэр Москва куоракка тиийэн дойду салайааччыларыгар тиийэн туруорсан үлэлэһэн хамнаан үлэлээн хамнаан маннык түбүһүгэр түбүһүҥҥү күҥҥэ республика күнүнэ хайда турар диэн этиэх тустаахпыт. Онон историяны араастаан эргитэ сатааһын, токурутааһын эмиэ баар холобура дойду таһымыгар кытта бу икки саҕа дойду иһэлиибитин кыайыытын кытта кытта Россия кыайбатаҕа диэн хомойуох иһин токурда сатыыр балаһыанньалар бааллар. Оннук же курдук бу биһиги улууччулаах дьоммутун эмиэ араастаан араас өттүттэн этэн тыынан тэбэйик кэрдиэр этэргэ дылы маннык туох ордугурҕаһыы даҕаны диэххэ сөп алааснай менталитеппыт эмиэ оонньуур оннуттан тигинэн оннук буолуохтаах биһиги хайдах баарынан чахчы хайдах үлэ барбытынан онтон бу научно доказаннай архивнай материалларга олоҕуран үлэбитин хамнаспытын оннук ыытан кэлэр кэлэр ыччаппытыгар бэйэбит историятын оннук ыытыахтаахпыт. Онон историяны төһө кыалларынан тоҕуруппакка ыыттахпытына историябытын чахчы билэр уонна кырдьыктаах историяны өрө тутар буоллахпытына биһиги сахабыт норуота хаһан даҕаны өлөн охтон биэриэ буолуо. Онтон иннэ диэн биһиги бүтэрэллээхпит уонна бу именно ити үлэ-хамнас барыта сүрүн сыала-соруга диэн бу саханы, саха норуотун, саха общественноһын, саха интеллигенциятын түмэр сыаллаах-соруктаах күн буолар. Онон биһиги өйдүөхпүтүн наада бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги хайа улуустан, хайа дэриэбинэттэн, хайа алаастан сылдьарбытыттан тутулуга суох саха, саханы саха дэтэр, биһи сахалар бока бары биирбит, үрдэр түмсүүлээхпит, онон республикабыт инники сайдыытыгар өссө күүскэ үлэлиэхпит диэн бэйэбитигэр чиҥ бигэ санааны киллэрэр республикабыт күнүн тус бэйэм оннук ылынабын. Оннук буолуо дии саныыбын. Оннуттан бу бырааһынньыкпыт эһиилги сылга тыл ыарыы этэргэ уҕара туох барыта бүтэр уһуктаах. Эһиил ыарыы турбакка республикабыт 100 сылын дьолунна Максим Кириллович Аммосов төрөөбүт дойдутугар күүскэ үрдүк таһымнаахтык бэлиэтиэхпит диэн бүтэрэллээхпин. Дьэ уонна түмүккэ баҕар эмитэ бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтарыгар биһигини куйаар ситиминэн көрөр, көрөн олорор биир дойдулаахтарбытыгар бука барытыгар чэгиэн буолууну, чэбдик буолууну, тус олоххо этэҥҥэ буолууну, онуттан өссө төгүл бука барыгытын республика күнүнэн. Тыл бэриллэр Сахабыт сирин научалар государственный уонна политическай деятелэ Максим Кирович Аммосов төрөөбүт дойдута Хатырык нэһилиэк муниципальнай тэриллии баһылыгар Юрий Вячеславович Дьяконовка. Үтүө күнүнэн убастабыллаах Юрий Никитич, Иван Иванович, Анна Николаевна, Александр Васильевич уоннаттан куйаар ситимин нөҥүө көрө олорор бүйтүүллаахтарбыт. Эһини барыгытын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх республикабыт автономията төрүттэммитэ 99 сылынан Максим Кириллович Аммосов бүйтүүллаахтарын атыттан ититик истинник эҕэрдэлиибин. Бу күн биһиги бу үлэлии сылдьар дьон ахтан санаан ааһыахтаахпыт улуу убайдарбытын Максим Кириллович Аммосовы, Сидор Бараховы, Мылатан Ойуунскайы, Степан Гасиневы, Степан Рожаковы. Уонна оттон бу кэлэр кэнэҕэски ыччакка Юрий Никитич этэн аһарбытын курдук биһиги кинилэр олохторун, үлэлэрин сырдатар ытык иэспит буолар. Оттон бу бүгүҥҥү туругунан пандемиянан сибээстээн бу номнуо иккис сылбыт маннык үрдүк суолталаах тэрээһини онлайн куйаар ситимин ыыппыппыт. Оттон кэлэр республикабыт автономията төрүттэммитэ сүүс сылын Максим Кириллович Олосаппыт 125 сылын Пандемиябыт уҕараан, бары мустаммыт үрдүк таһымҥа үөрэн-көтөн аһардыахпыт диэн бигэ эрэллээхпин. Онтон бэйэбитин харыстанан үчүгэйдик бу ыарыы тохтууругар бары биир буоламмыт үлэлэһиэхэ диэн ыҥырабын. Онтон түгэнинэн туһанан махтаныахпын баҕарабын биһиги Ил Дархаммыт Алексей Сергеевич Николаевка, Максим Кириллович Аммосов Үлэтин аналлаан кини аатын үйэтитэн бу кини төрөөбүт бөһүөлэгэр, нэһилиэгэр былааннаах үрдээх улахан үлэлэри былааннаан олорон үлэлэр уже номнуо бара туралларыгар республикабыт правительствотыгар, улууспут дьаһалтатыгар Юрий Никитичка бэйэбит Хатырыкпыт нэһилиэгин уопуттаах депутатыгар Иван Романовичка Онтон биир бүгүн бэлиэ күнүнэн буолар биһиги Максим Кириллович Олосовпут аатын үйэтитэ сылдьар историк краевед Түбэ нэһилиэгиттэн төрүттээх Иван Петрович Пестерикеп боруолу сылдьар кинигэтэ. Киниттэн бу Максим Аммосов бастакы политическай хардыылара диэн кинигэни таһаарда. Манытан автор аатыттан түгэнинэн туһанаммыт биһиги Юрий Никитичка бэлэх туттарарбытын көҥүллээн. Кинигэлэртэн бу үлэлэспит эмиэ Мария Семеновна Игнатьева Атыевиттан, оттон Юрий Никитич Дмитриев уонна автор эмиэ тыл бэйэтэ подпистаан эмиэ бастаан туран Иван Романовичка бэлэмнэммитэ. Распоряжение главы муниципального образования Католический наследник Знамского вуза Республики Саха-Якутия за вклад в социально-экономическое развитие муниципального образования Католический наследник наградить Попова Ивана Романовича нагрудным знаком за вклад в развитие католического наследия. Глава муниципального образования Католический наследник Юрий Дьяконов. Тыл Саха Республикатын үөрэҕирдиин үтүө үлэһитигэр Максим Кирович Аммосов сиэн боппутугар Корякина Яна Егоровна. Убаастабыллаах улуус улууһун дьоно-сэргэтэ, Хатырык нэһилиэгин дьоно уонна бүтүн республика дьонун-сэргэтин бу республикабыт күнүнэн итиитик истинник биһиги аймахтар ааттарыттан аадалыйбыт көҥүллээх. Быйыл уонна аныгыскы 2022 сыл сүрдээх биһиэхэ эппиэтинэстээх сыллар. Биһиги улууспутугар үөрэҕирии сайдыыта тэриллибитэ 105 сылын туолбутунан бу бастакы нүөмэрдээх Нам орто оскуолата сүрдээх элбэх үлэни ыытар. Онно биһиги киэн туттар выпускниктарбытынан бу Максим Кирович Аммосов уонна Илья Егорович Винокуров буолаллар. Кинилэр биир бириэмэҕэ үөрэнэн алтыһан ааспыттар. Ити моменнары үөрэтиини оҕолорго биллэрэн, үөрэтэн, сайыннаран иһиэххэ наада. Максим Кирович Аммосов уонна Илья Егорович Винокуров алтыспыт бириэмэлэригин үөрэтиэххэ наада диэн сыал туруоруна сылдьабыт. Уонна оттон күн бүгүҥҥэ дылы, бэҕэһээҥҥэ дылы араас чуолкай уһуох этиилэр бааллар биһиги салайааччыларбыт адрестарыгар. Онуттан тустаах историктар, үөрэхтээх дьоннор дьиҥнээх докумуоннарга олоҕуран кырдьыгы таһаарыахтара диэн эрэнэбин. Онуттан баҕарыам этэ бу Хатырыгым Туох баар кыаххытын санаатын уураҥҥыт, үрдүктэн үрдүк ситиһиини ситиһиилээх буоларгыт баҕарабын. Бука бары доруобай буолун, ыарыы ыалласпатын, дьаҥ туоранан аастын уонна тын дьолу соргуну баҕарабын. Күндү биир кыттаахтар, эһигини Максим Кирович Аммосов аатынан республикатааҕы Саха Республикатын государственнай историятын түмэлигэр Сахабыт сирин комсомолун сүүс сылыгар анаммыт уонна Саха Республикатын народнай художнига Анна Сидорова быыстапкаларыгар ыҥырабыт. Экскурсияны ыытар Максим Кирович Аммосов аатынан Республикатааҕы Саха Республикатын государственнай историятын түмэлин дириэктэрэ Александр Васильевич Кириллин. Понемногу работаем. Не учитываем, да? Государственной салайааччытын Александр Васильевич Ильины, Екатерина Быыстапка авторы Выставка да. Ой. Быйыл биһи Сахабыт Республикатыгар эмиэ биир кэрэ бэлиэ даатаны бэлиэтибит ол курдук быйыл Саха сиригэр комсомол тэрилтэтэ тэриллибитэ 100 сыла. Онон бу биһиги бүгүн музейбытыгар республика күнүгэр эмиэ биир саҥа эрэ көстүүлээх выставканы тэрийдибит ол курдук бу биһиги республикатыгар хайдах курдук бу комсомол тэрилтэтэ тэриллибитин уонна бу комсомол тэрийээччилэр кимнээхтэр этэй уонна бу комсомол историятыгар ханнык түгэннэр бааллар этэй ол саҕана сэбиэскэй кэмҥэ биһиги комсомолецтарбыт үксүн бу улахан комсомольскай тутуу тэрилтэлэригэр уонна бу норуот хаһаайыстыбатын бары эйгэтигэр барытыгар түстээхтик үлэлииллэр этэ. Ол иһин биһиги манна быыстапкабыт ону сырдатар. Оттон хаалан тэриллиитин туһунан этэр буоллахха, бу комсомолу Саха сиригэр уонна Сибииргэ төрүттээччилэртэн биһиги республикабытын төрүттээбит Максим Кирович Аммосов, кини соратниктара Степан Васильев, Михаил Никижекскэй уонна да атыттар буолаллар. Онон бу бүгүн көрөр быыстапкаҕа эһиэхэ бу кинилэр олохторун историяларын уонна ханнык бу историческай түгэннэр баар этилэрий, туохтан биһиги комсомолбут саҕаламмытый, ханнык бастакы тэрээһиннэр буолбуттарый диэн көрдөрөллөр. Ол иһигэр бу муус устар 25 күнүгэр аан бастакыннан тэриллибит бу уездная губернская конференция ыытыллыбыта. Ол конференцияҕа бастакы халааччыннан Раиса Израилевна Цугель кэлин кини Максим Кирович Амосовка кэргэн тахсан Цугель Амосова диэн буолбута. Ол кини туһунан эмиэ манна көрдөрөр бу выставка баар. Ол выставкаҕа кини бу кэтэһэлдьибит таҥастара, атаҕын таҥаһа иһин көстөллөр. Уонна бу комсомол төрүттэммит документнэрэ уонна бу комсомолу кытта үлэлэспит дьоннор историялара уонна бу комсомол саҕана тутуллубут бу былаахтар уонна бу кэрэһэлиир иһин араас бу маллар-халлар биһиэхэ бүгүн көрдөрүллэллэр. Ленини, Ленини, биһиэхэ эппигин комсомол, Билетин туттардын комсомол, партия иннитэ ыччапыт сүрдитэ, эр молунлайабой комсомол, комсомол. Партия иннитэ ыччапыт сүрдитэ, эр молунлайабой комсомол, комсомол. Үн сырдык, кырдьыбар, эн бирбит билекер комсомол. Үтүкэн, үрдүктүк, бигэтик эрэнэн комсомол. Партия иннитэ, ыччапыт сирдитэ, эн мобуллайабой комсомол, комсомол. Партия иннитэ, ыччапыт сирдитэ, эн мобуллайабой комсомол, комсомол. Ленини, Ленини, биһиэхэ эппигин комсомол, эрэллээх, билетин туттардын комсомол, партия иннитэ, ыччапыт сүрдитэ, комсомол. Партия иннитэ ыччапыт сирдьитэ, эн буолун бойобуой комсомол, комсомол. Үн сырдык, кырдьыбат, эн биэрбит билекэр комсомол. Үтүкэн, үрдүктүк, бигэтик эрэнэн комсомол. Партия иннитэ, ыччапыт сирдьитэ, эн буолун бойобуой комсомол, комсомол. Партия иннитэ, ыччапыт сирдьитэ, эн буолун бойобуой комсомол, комсомол. Ленини, Ленини, биһиэхэ эппитин комсомол, эрэллээх, билэтин туттардын комсомол. Партия иннитэ, ыччапыт сирдьитэ, эн буолун бойобуой комсомол, комсомол. Партия иннитэ, ыччапыт сирдьитэ, эн буолун бойобуой комсомол, комсомол. Үн сырдык, кырдьыбат, эн биэрбит билекэр комсомол. Үтүкэн, үрдүктүк, бигэтик эрэнэн комсомол. Партия иннитэ, ыччапыт сирдьитэ, эн буолун бойобуой комсомол, комсомол. Партия иннитэ, ыччапыт сирдьитэ, эн буолун бойобуой комсомол, комсомол. Ленини, Ленини, биһиэхэ эппитин комсомол, эрэллээх, билэтин туттардын комсомол, партия иннитэ, ыччапыт сирдьитэ. Быйылгы 2021 сыл Саха норуотугар биир кэрэ-бэлиэ үүммүт дьылынан буолар. Ол курдук сахалар уһулуччулаах уоллара государственнай, политическай, общественнай деятель Илья Егорович Винокуров төрөөбүтэ 125 сылын туолар өрөгөйдөөх кэмэ. Мин кыра эрдэхпиттэн Илья Егорович Винокуров туһунан сүрдээх элбэх үчүгэйи, дьон-сэргэ улаханнык махтанан ахтарын истэн улааппытым. Ол курдук эбэм Анна Илларионовна Винокурова кэпсиир этэ, бу кини доҕорун Трапезниковы Токос диэн ааттаах. Ол кини били уопсайынан сэбиэскэй былааһы олохтооһуҥҥа элбэхтик бииргэ сылдьан доҕордоспуттар, табаарыстаспыттар уонна бииргэ үлэлээбиттэр. Онтон бу Токос эдэр баҕайы сааһыгар өлбүтүттэн Илья Егорович Винокуров улаханнык хомойон оттон аһыйар буоллаа дии. Ол иһин буолуо биһиэхэ ити биһи уруккута Карл Маркс колхоз, ол иннинэ Кыһыл Ынахсыт, Артыал. иннинэ Токос аатынан ааттаммыт эбит биһиэхэ бастакы табаарысыстыба. Ол кини табаарыһын. Уонна ол эбэм кэпсиир этэ Илья Егорович Винокуров бу дойдутугар кэллэҕинэ олох умнубакка бу кини дьонугар-сэргэтигэр сылдьан туох баарынан көмөлөһөн уонна туох кини биирдэ сонун хаалларбыт сонун хаалларан барбыт ону этэр дьэ үчүгэй даҕаны таҥас-сап этэ улахан дьиэлэй хараҥа күөх өҥнөөх былыргы туох да сүрдээх үчүгэй мааны сонун хаалларбытыттан мин кинини көтүрэммин хас да оҕоҕо эбэн-сабан таҥыннарбытым диэн урукку кырыымчык кэмҥэ улахан улахан туох көмө буоллаҕа дии. Уонна кинини бу дойдутугар эрэ буолбакка бүтүн Саха сирин дьоно-сэргэтэ сүрдээх махталлаахтык ахтар. Ол курдук кини элбэх сиринэн олох кыра сааһыттан үлэлээбит Булуҥунаан, ити Усьянаннаан, Өлөөнүнэн, Бүлүүннээн сылдьыбыт. Ону бу соторутааҕыта мин билсибит бииргэ дьарыктанар Галина Петровна Горохова диэн казачьяҕа оскуола музейыгар үлэлээбит учуутал Илья Егорович Винокурова олох биһи дьоммут-сэргэбит таҥара курдук көрөллөр диэн этэр уонна ол музейга кини экспонаттар бааллар эбит. Уопсайынан бу казачья Саха сирэ бу Илиҥҥи Сибиири ыраахтааҕылаах Россия да буоллун, кэнники да буоллун бу хоту диэки түһэригэр, илин диэки Аляскаҕа айанныырыгар эмиэ аара суол аартык эбит. Онон бу Новосибирскай арыыларга баран иһэн ол Илья Егорович Винокуров тохтоон ааспыт. Маны ити аатырар киинэ баар дии Земля Санникова эҥин диэн. Ол онно ааспыт дьоннор Баркалай Детоллаах ити улуу айанньыттар эҥин элбэхтик сылдьан ааспыт сирдэрэ буолар. Онон кини бэйэтин туһунан итинник өйдөбүлү хаалларан оттон дьон сүрэҕэр-быарыгар бу билиҥҥэ диэри олох тыыннаах уонна мин саныахпар саха, саха тыллаах баарын да тухары улаханнык махтаныллан ахтара буолуо ахталлара буолуо. Уонна кини оттон киһи быһыытынан сүрдээх бэйэтэ дьадаҥы буолан ити мин эмиэ дьонум кэпсииллэр этэ, Маппыыс да кэпсиир этэ, эбэм да кэпсиир этэ. Хараах уоҕа эбэтэ кинитин сиэтэ сылдьан улаханнык элбэхтик эрэйдэммиттэр эбит, онно бу эбэтэ этэр эбит. Дьэ бу уолу көрүмэн биһигини сэнээмэн, кэнникитин кэнники бу уол улахан киһи буолуоҕа. Элбэх киһи киниэхэ кини үтүө аатыгар сүгүрүйүөҕэ диэн этэрин сүрдээҕин сөҕөн истэр этибит дииллэр. Онон ити то барыта биһи этэргэ дылы мин мин олоҕум историята бу дойдум историятын кытта ыкса сибээстээх курдук. Онон оттон биһи төрөөбүт дойдубут уруул иһин да буолуо оттон ханна да тиийдэрбит биһи дойдубутуттан ордук үчүгэй үтүө сир суоҕун курдук саныыбыт. Бу Казачья музейын үлэһитэ эмиэ Галина Петровна өссө биир ахтыыта диэн баар туох диэн сэрии сылларыгар биһиэхэ олох муор буолбута диэн. Уопсайынан бу дьон аччыктааһынтан охтуута наһаа улаханнык күүскэ барбыта диэн. Онон буоллаҕына бу манна эмиэ ото бу уопсайынан дьон-сэргэ барыта билэр билэр дьаһаныыбын. Онно кини эмиэ сүрдээх элбэхтик Усейнан төрөөбүт норуотун наһаа таптыыр киһи уонна Усейна туох диэн баар патриотизм диэн тугуй диэн бу манна эн бэйэн олоххун төрөөбүт норуотун иннигэр толук уурар диэн бу саамай улахан ытык иэс уонна саамай бу патриотизм үрдүкү чыпчаала буолар диэн. Ону ити ити чурапчылар да ахталларынан Чурапчы көһөрүүтүн, холобура бу кини сэрии кэмнэригэр эмиэ Чурапчы дьоно-сэргэтэ улаханнык хоргуйуутун туһунан бу Юсуп Виссарионович Сталиҥҥа тиийэ суруйуута ол саҕана оттон дойдуга ханан даҕаны улахан былдьаһыктаах чахчы ынырык кэмнэр буоллахтара дии. Сэрии бара турар, ханан баҕарар бу хоргуйуу тахсар. Ол үрдүнэн кини олох куттаммакка чахчы хорсун уонна чахчы бу бэйэтин дьонугар-сэргэтигэр бэриниилээх буолан маннык суруктары суруйан элбэхтик биирдэ суруйда даҕаны уол онно эппиэттээбэт буоллахтара дии. Элбэхтик туруорсан, элбэх дьону кытта мөккүһэн. Дэлэҕэ ол туох буруйдана сылдьыа дуо? Онуоха тиийэ кини туруулаһан көмүскээбитигэр Саха сирин норуота, Саха сирин дьоно-сэргэтэ барыта улаханнык махтанар. Онон кырдьык биһиги кини иннигэр бары даҕаны иэстээх буоллахпыт дии. Уонна мин бу культура, искусство эйгэтигэр үлэлиир киһи быһыытынан өссө биир суолу бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бу кини 1944 сыллаахха өссө сэрии бүтэ илигинэ туох Ойуунускай Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхотунан опера туруоруутун туруорсан, эмиэ бу киин ситириилээх кэмитиэккэ туруорсан, ону өйөөннөр улахан театрга биһиктэн улахан экспедиция баран турар. Суорун Омоллоон Дмитрий Кононович Сивцев баһылыктаах. Оннуттан биһигиттэн биһи билэр дьоммутуттан элбэх киһи киирэн үлэлээбитэ. Художник Туралысов, мин тойонум буолар буоллаадьы Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уола уонна биһи биир дойдулаахпыт эдэр поэт Илья Дорофеевич Винокуров тылбаасчытынан бараннар үлэлээннэр ити 57 сыллаахха туох Ньургун Дьулуруйан Ньургун Боотур опера улахан сыанаҕа улахан театр сыанатыгар тахсан улахан биһирэбили ылан саха норуота өрөөн-чөрөөн үөрэн-көтөн чахчы бу биһиги даҕаны улахан искусствоҕа киллэрэр кылааттаах эбиппит диэн ити Оттон ити ЮНЕСКО-нан биһи олоҥхобут шедевр да буолбутугар иннэ элбэх киһи үлэлээтэ дии өр сыллаах үлэтэ итиннэ түмүллэн ити бүтүн аан дойду билиниитигэр тиийэ таҕыстаҕа дии. Уонна ити кэмнэргэ ыһыахтар игин улаханнык буолбаттар эбит этэ. Ону кини эмиэ төрдүөн түөрт сыллаахха бу дойдутугар даҕаны Саха сиригэр Кыайыы кэлэн иһэр бэлиэтин ыһыахтар ыытылланнар дьон-сэргэ улаханнык сүргэтэ көтөҕүллэн этэргэ дылы Кыайыыга бары эрэллэрэ улаханнык күүһүрэн, сэниэлэрэ даҕаны эстибит дьоннор улаханнык сэниэ ыланнар, өйдүүн-санаалыын бу дойду кыайыыга сирдиир, кыайыыга сирдиир салайааччыларын батыһаннар элбэхтик таһаарыылаахтык үлэлээн бу Улуу Кыайыы кэллэҕэ дии. Бу соторутааҕыта биһи 75 сылын бары бэлиэтээбиппит. Дьэ бу ити курдук. Онон ити үбүлүөйдээх кэмнэргэ ханнык баҕарар үлэһит, үлэлээн иитиллээччи мин тугу оҥордум, мин тугунан бу дьоммор-сэргэбэр тугу туһалаатым диэн мин бэйэтин иннигэр оннук туох ыйытыылары биэрэр буолуохтаах. Онон бу Үүммүт Илья Егорович Винокуров 125 сылыгар мин ити Хатырыкка Максим Кирович Аммосов аатынан Государственность музейыгар турбут бэйэм быыстапкабын ол онно аныыбын. Онон сибээстээн ити саҥа үлэ оҥордум. Дойдум Нам улууһун гиэрбэтин Саха сирэ уонна Россияттан государствотыгар биһиги субъект буоламмыт киирэбит, Саха Республиката. Онон ити тириптиих оҥоһуллан ыйанна. Бу быыстапканы хас да хайысханан көрүөххэ сөп. Биир бастакы хайысхата биһиги төрүт норуот искусствота диэн. Онно ити таҥа таҥнар таҥаспыт кийиит сүктэр таҥаһа үчүгэйдик турда. Ити кийиит сүктэр таҥаһын мин 1993 сыллаахтан саҕалаан саҕалаабытым. Бастакы эскизтэрбин онно оҥорбутум. Оннуттан били киһи эдэригэр уолҕамчы санаалаах түргэн баҕайытык оҥоруом да дии санаабытым гынан баран мин баҕарар өҥүм да көстүбэтэҕэ, мин баҕарар аны туохтан бу хаһыылартан иҥин ити архивтартан аахпытым аны буобура наада эбит, ону буобура диэн олох манна бу Саха сиригэр урут наһаа үөскээн баран эстэн хаалбыт эбит. Ол ону көрдөөммүн дьэ сүүрбэттэн тахса буотучча ыһыл буолан бараммын дьэ олоххо килэрдим. Ото кини тоҕус комплектан турар буолла. Мин бу олоҕум устатыгар биир улахан оттон кэннибэр хаалар үлэ буолуо дии саныыбын. Ол курдук таҥалай сон, таҥалай бэйэтэ тоһоҕо сиэхтээх, ону сэргэ кини бэргэһэтэ, этэ элбэх оҕуруолаах уонна кыһыл тимирэ латунь тимиринэн бүлтэгирдэринэн киэргэтиллибит ити кыабака симэхтээх кыабака кыабака симэхтээх куоруйдаах сутуруолаах этэрбэстээх чаппараахтаах уонна улаханнык сүктэр кыыска анаммыт маллаах мал угар бэйэтэ маннык бэрэмэдэйдээх. Вот оннук ити оҥорон ол ити аан бастаан бу дьон дьүүлүгэр таҕыста уонна аан бастаан ити быыстапкаҕа турда. Ону эһэргэ эмиэ туох саҥа үлэлэр ити саха дьахтарын киэргэллээх соннору ыйаннылар. Усенан бу соннору эмиэ оҥорууга киһи улаханнык бэлэмнэнэн этэргэ дылы үйэлээх сааһын да тухары курдук бэлэмнэнэр курдук. Тоҕо диэтэххэ эйиэхэ уол үчүгэй торҕо солко да көстөн биэрбэт ити түүлээҕэ уол буобураны элбэх буобура элбэх киирэр. Уопсайынан саха оһонун маннык аллараа өттүн бурдук тэниччэ таттаха икки аҥар миэтэрэ, икки миэтэрэ иһиттэ уҥа тиийэ кэтиттээх. Онно элбэх буобура киирэр буоллаҕа дии. Уонна ити дьабака бэргэһэтин эмиэ икки туохтаан хайысхалаан оҥордум. Биирин ити Американский музей фондатыгар ытар дьабакаҕа үтүгүн ытан дьабакаҕа олоҕурар уонна оттон оҕуруолаах ити улаханнык саха сиригэр тэнийбит дьабакаларга олоҕурар. Осенан мин дьабака бэргэһэҕэ улаханнык дьаныһан туран биһи үлэлээтибит. Бу үлэҕэ Саха государственнай университетын культурология кафедратын сэбиэдиссэйэ, филологическай наука доктора Людмила Степановна Ефимова буолан эмиэ кини бу дьыаланы улаханнык өйдүүр. Онно ити туох наука кандидата Саргылана Валентиновна Никифорова буоламмыт элбэхтик конференция тэрийдибит. Бу дьабаканы сөргүтүүгэ уонна ол дьабаканы сөргүтүүнү олоҕуттан ылсаммыт. Тоҕо диэтэххэ кинини наһаа намтатан чомпой бэргэһэ кэтэҕэр киһи кэтэҕэр тигэллэр. Дьиҥинэн дьабака бэргэһэттэн хаартыскалартан иҥин да көрдөххө кини сүрдээх үрдүк, сүрдээх саха дьахтары ону кэттэҕинэ сүрдээх достойнайдык көстөр. Уопсайынан биһи сахалар уҥуохпутунан кырабыт, онуттан аан дойду бэлиэтээн турар саха эр дьоно бу аан дойду хаамай кыра уҥуохтаахтарынан биллэллэр. Вот онон биһиги ити аан дойду олохтоммут туох пропорция диэн баар. Киһи уҥуоҕа киһи уҥуоҕар төбөтө сэттэ төгүл киириэхтээх. Онон ити мин саныахпар дьабака биир үөһэ өттө кини пропорциятын айылҕаттан бэриллэр пропорциятын ситэрэн биэрэр дии саныыбын. Ол курдук кини сэттэ төбө буолабыт биһи үрдүбүтүнэн ити чопчуурбутун кытта. Онон ыраахтан көрдөххө сылыйы үчүгэйдик көстөр. Уонна уопсайынан саха көстүүмүн эмиэ ити наһаа уларытыы, тэлэритии билигин барда. Онно миэхэ ити элбэхтик историческай наука доктордара Василий Николаевич Иванов уонна Гоголев Анатолий Игнатьевич олох бэйэлэрин тылларын тиэрдэллэр. Эн бу маны үчүгэйдик харыстаан конуну тутуһуохха наада. Биһи хайдах эрэ наһаа ыһыллан-тоҕуллан хайда эрэ бу таҥаһы ким хайдах таптаабытынан тиктэр буолла, онон ити норуоту дьиҥинэн ханна баара норуокка тыл, таҥас уонна кини олохтоох аһа-үөлэ кинини сомоҕолуур күүстээх. Онон таҥас биһиги киһи бары киһини дьоннор аан бастаан таҥаһынан көрөн билсэллэр, таҥаһынан көрөн таҥас диэн оттон туох дииллэр киһи характерын эрэ арыйбат кини эйгэтин, кини өйүн-санаатын барытын арыйар дииллэр. Вот ол иһин ити биһиги ыһыахтарга эҥин маанылаах таҥастарбытын хайда эрэ единай маннык биир сомоҕо түмсүүлээх омук курдук көстөрбүт буолар сүрдээх үчүгэй буолуо этэ. Дьахтар кэтэр соннорун киэргэллэрэ үрүҥ көмүстэр. 900 бырыһыаннаах, 900 пробалаах. Онон ити холору киһи достойно сананарыгар үчүгэй. Ол сенен саха дьахтара таҥаһын киэргэлин бүтүннүү кэтэн баран хаамтаҕына кини ыраахтан иһэр буоллаҕына аан бастаан тыаһа иһиллэр. Кылы кылы тонманны кылыргыр буоллаа дии. Уонна кини бурдук хаамыытын мин музей экспонатыгар холуубун холуура чахчы бу саха дьахтара таҥнан турар буоллаҕына бэйэтэ музей экспонатын курдук ол курдук кини киэргэлэ үрүҥ көмүс итиэнин кэлин кэбиһэрдэрэ онон ити саха норуоту биир уһулуччулаах народнай искусствотын ситиһиитэ буолар Аныгы үлэлэргэ улахан ити көбүөр ыйанна, ити көбүөр усенен ити көбүөргэ эмиэ мин бэрт өр үлэлээбитим. Бастаан 92 сыллаахха ити аал луук маһын быысапкалааммын оҥорбутум. Ону ол тула ат оҥоруохтаахпын диэммин эмиэ үрдээҕэр толкуйдуу сылдьыбытым. Хайдах гынаммын бу көбүөрү аты көбүөргэ туһанабын диэн ким даҕаны оҥоро илик буоллаа дии ол аттаах көбүөр иҥини. Онон ити. Үчүгэй баайытык оттон өр тахсан кэлбитэ, 92 сылтан 2008 сыллаахха бүппүтэ. Онон буоллаҕына 16 сыл иһин курдук буолар буоллааччы. Улахан үлэ оннук өр толкуйданаллар. Вот. Ол үлэ эмиэ айанна. Ити үлэ барыта эмиэ сурдаах улахан историялаах. Тоҕо диэтэххэ, аан бастаан это кини аан бастаан Франция баран олох маннык саҥа бүтэ саҥа бүтэрээт даҕаны онно баран турурбуппут. Францияҕа даҕаны турбута. Испанияҕа. Уонна кини ханна даҕаны кинини ханнык да улахан быыстапка эттэхпинэ Россия генер мин сылдьар буоллаам дии Россия туохтарын ити норуот искусствотынан дьарыктанар дьонун кытта ол улахан быыстапкаларга кинини хаамай центральный экспозиция туруораллар. Онтон мин наһаа үөрэбин, Оны то, конечно, үрдээн киэн туттабын. Ол мин үтүөм буолбакка, мин норуотум кини сүгүрүйэн кэлбит таҥарата, ол кини болҕомтоҕо киирэр буоллаҕа дии. Вот, уонна ити хоту норуоттарга анаммыт, мин аты Анаабыры кытта элбэхтик үлэлээбитим. Ол онно ити Анаабыр земля Анабар диэн көбүөр ыйанна. Ити көбүөр буоллаҕына эмиэ аныгылыы бу хоту дойду норуотугар анаммыт эмиэ биир бастакы улахан үлэ буолар. Ити үлэ эмиэ иһин балайда туохха Англияҥын ыйаммыта, Англияҥын ыйандылар. Онно онон ити ханыахпар олохтоохтор сылдьан көрөллөрүгэр сүрдээх интэриэһинэй буолуо дии саныыбын. Уонна оттон мин Японияны кытта эмиэ элбэхтик сибээстэһэбин. Онно ити Японияҕа быыстапкаҕа барарбар «Здравствуй, Япония» диэн үлэни оҥорбутум. Онно быйыл эмиэ биир үлэни оҥорбутум гынан баран итиннэ барыта баппап буоллаа дии. Вот. Уонна мин кэргэн тахсарбар 1977 сыллаахха ыал буоларбар миэхэ истинэр массыына биэрбиттэрэ. Аймахтарым Петуховтар диэн баар, ол Гликерия Степановна Винокурова Винокурова Петухова дьаһалынан бу кыыс иистэнэр диэн уол миэхэ атаҕынан иистэнэр массыынаны бэлэхтээбиттэрэ. Кыттыһаннар ол массыынаны мин үрдээҕин эмиэ улаханнык ол массыынаҕа сүгүрүйэбин. Ол массыына миигин киһи оҥордо, ол массыына миигин аан дойдуга аартыкпын арыйан биэрдэ. Ол онно анааммын ити биир көбүөр ыйанна. Онно ити мин быыстапкалаабыт сирдэрим Италия буоллун, ити Англия эҥин көстүүлэрэ бааллар. Туох Франция эҥин. Ити аныгылыы паннолар ыйаннылар. Ону ити одержимость диэн биир панно ыйанна. Ол паннону ити триптих, ону бу аан дойду улахан искусствоведтар ити Россия эҥин академиятын улахан эксперт туга баар искусствоведа ол Людмила Казакова диэн эмиэ искусствоведение доктора ол бу кини бу авангардный искусство 21 үйэҕэ биир бастыҥ үлэлэргэ киирсэр үлэлэр диэн үрдээх үрдүктүк сыаналаабытыттан иһин эмиэ диэммин ыйаталаатым. Уопсайынан баар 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 туох үчүгэй үлэлэрбин диэммин уонна түгэнинэн туһанаммын мин бу хатырык олохтоох Хатырык бөһүөлэгин олохтоохторугар чуолаан Максим Кирович Амосов аатынан музей үлэһиттэригэр Александр Васильевич Кириллиҥҥэ, Надежда Ивановнаҕа, Станиславка үрдээҕин махтаныахпын баҕарабын уонна Хатырык культура дьиэтин үлэһиттэригэр эмиэ миэхэ кураторынан Ульяна Геннадьевна диэн сырытта директорга, директор Ленаҕа, Марияҕа, Любаҕа уонна үрдээх олох ити мин биир идэлээхпэр диэхпин баҕарабын. Эмиэ оттон биллибэккэ сылдьар маастар эбит. Үчүгэйдик быыстапканы ыйыыр дьиҥинэн үрдээх уустук. Эмиэ Анатолийга ис сүрэхпиттэн улаханнык махтанабын уонна мин миигин ити кытта бииргэ сылдьыспыт эмиэ төрдүн нам кыыһа Марианна Васильевна Стручковаҕа Ярославскай аатынан биһиги кыраай үөрэтэр Саха сиринээҕи государственнай улахан музейбыт директора солбуйааччытыгар бука бары ким да тугу да туохтаан көрөн турбакка олох үчүгэйдик ыйаабыттарыгар кырдьык итинник улахан улахан диэн буолуо да иһин балай да уустук турда быыстапка уонна бу музейга. үчүгэйэ диэн круговой витрина баар эбит, обзорнай стекляннай витрина. Ол иһин үлэлэр киһи эргийэ сылдьан көрөр гына ити таҥастар саптарыйаннылар. Вот Осенан ити музейга итинник витринилэр бааллара бу музей таһымын үрдээҕин үрдэтэр уонна От ити Марианна да Васильевна бэлиэтииринэн уонна бэйэм даҕаны көрүүбүнэн тэһин ити Токио, ити Бирмингем курдук Париж иҥин улахан музейдарыгар сылдьыбыт киһи быһыытынан уонна төлөдөрүм турдахтара дии. Онон сыаналаатахпына бу улахан международнай таһымҥа бу выставка турда. Онон мин итини көмөлөспүт кынат буолбут дьоҥҥо сүрдээн дьиэбин махтанабын. Махталлаахпын. Уонна инники кэлэр үлэлэри хамнастарыгар ситиһиилээх буоллуннар. Ити, ити залга атын даҕаны художниктар кэлэн үлэлэрэ туруоҕа. Онно бэйэлэрэ дэтэллэринэн биһи улаханнык уопут ыллыбыт дииллэр. Онон билигин толлубакка, иҥнибэккэ, уонна бэйэ иннигэр эппиэтинэстэрин усенэн эппиэтинэстээх дьоннор эбит. Онон быыстапкалар табыллыахтара. Онон атын да художниктар үлэлэрэ кэлэн итиннэ элбэхтик турара буолуо дии саныыбын. Түргэн.